Ba to'o iha ne'ebá, ko'alia, define, ho ida-ne'e maka. Ohin hotu-hotu dehan fali parabéns ba ha'u, ha'u la servisu buat ida. Ba governu tomak. Liuliu ba Ministériu Negósius Estranjeirus. Iha ne'ebá maka define tiha saida maka ita tenke prepara. Tanba ita tama iha ne'ebá la'ós tama de'it. Ita tama iha ne'ebá, ita tenke hatene regras oinsá, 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 oinsá maka ita koopera malu, saida maka ita labele halo, buat sira-ne'e hotu. Ho ida-ne'e maka, iha tinan ida-ne'e, konsege duni governu ratifika akordu lubuk ida, balun tenke ba Parlamentu hodi mós ratifika. Buat oioin, ita sai membru família ASEAN nian, la'ós ba hanesan ba pasiar de'it iha ne'ebá, la'o bá la'o mai, lae. Atu haree oportunidade hotu-hotu ne'ebé ita bele kontribui, no ita bele hetan husi membrus ASEAN nian. Iha buat hotu-hotu. Ita adere ba prinsípius ne'ebé temi katak pás, kooperasaun, diálogu, hametin espíritu solidariedade. Liuliu kona-ba pás. Labele iha problemas. Foin daudauk hotu-hotu rona. Tailándia ho Kamboja. Mas hotu-hotu esforsu an husi liur, husi parseiru sira, mós husi laran, Primeiru-Ministru Malázia rasik, hodi sira tuur hamutuk, hodi dehan mak ne'e ona, hotu ona.